Hello, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ October ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ kanˉ te k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ shehˍ ma yehˬ k'a hk'aw kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ te-a leh, yehˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ yehˬ aˉ k'aꞈ lo aˬ puˍ chaw mawˇ paˍ shehˆ g'aˇ mui taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Aˬ puˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Aˉ hk'aw lo mui la-e, aˉ hk'aw lo g'aˇ jehˇ la-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hpawˇ chehˇ-a ve laˇ k'o, ngaˬ hpawˇ kanˉ te k'ai ve maˇ k'awꞈ la sheˍ k'o, oˇ hk'e k'o nawˬ hpawˇ k'awꞈ la htaˇ loꞈ la k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ aˬ puˍ chi teˇ hpaˍ yehˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ-a ve pa taw, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yehˬ g'uˇ suhˍ lo yuˬ teh piˇ leh, teˇ nyi ma hk'e te chehˇ-a ve mvuhˇ hpeuꞈ la leh, awˬ hpawˇ k'awꞈ la ve. Mehˇ htawnˍ htoꞈ ma te leh nawˬ meh aˉ k'aꞈ lo aˬ puˍ teˇ hpaˍ chehˇ-a ve pa taw, aˉ hk'aw maˇ kuˬ keu ve le tehꞈ k'oˆ ve. Loꞈ la k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui awˬ nawˬ k'awꞈ la htaˇ aˉ hk'aw loꞈ la k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui aˉ k'aꞈ chehˇ-a ve. Aˬ puˍ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw loꞈ-e ne, aˉ hk'aw mui la tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ hpawˇ chi. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ puˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ g'a loꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ g'a loꞈ la-e ne k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ loꞈ la. Ngaˬ hui awˬ liˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ loꞈ la ve awˬ liˇ cawˬ ve. Ngaˬ awˬ hk'a leh caˬ haꞈ pehnˇ meh ve, yawˇ awˬ hk'a leh caˬ paw sha meh ve, yawˇ awˬ hk'a leh caˬ uiˍ la mvuh la meh ve. Teˇ g'aˇ kuˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ loꞈ-e. Caˬ haꞈ pehnˇ kuˬ laˇ k'o, caˬ haꞈ pehnˇ ceh tiˉ loꞈ-e ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ loꞈ-e. Caˬ uiˍ la mvuh la, caˬ paw sha kuˬ k'o, caˬ paw sha ceh tiˉ loꞈ la ve, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ loꞈ la tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh awˬ hpawˇ maˇ jehˬ daꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te-o k'o, nawˬ teˇ nyi teˇ nyi kanˉ te chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Caˬ paw sha kuˬ piˇ-e, paw sha la ve aˉ hk'aw k'oˆ ve, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Awˬ hpawˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˬ uiˍ la mvuh la gaˇ jaˇ ve k'oˆ ma. Chi pa taw, aˬ puˍ caˬ uiˍ la mvuh la kuˬ piˇ-a k'oˆ ve. Oˇ hk'e te awˬ hpawˇ miˇ ma tawˇ maˇ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ laˬ ve ceˇ. A pa ne-oˬ, teˇ hkui teˇ hkui nuˉ nehˬ tawˇ maˇ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve. Caˬ haꞈ pehnˇ kuˬ piˇ-e, caˬ haꞈ pehnˇ loꞈ la laˇ k'o, nuˉ nehˬ maˇ g'a yaꞈ daꞈ ve yoˬ maˇ heˆ leh k'oˆ ve. Hk'e te leh, cawˇ-a law k'oˆ leh awˬ yaˇ miˇ hkawˇ na leh, aˬ puˍ caˬ haꞈ pehnˇ teˇ g'aˇ ceh aˉ hk'aw loꞈ la k'oˆ leh kuˬ piˇ-a htaˇ, aˬ puˍ caˬ haꞈ pehnˇ a lawˉ peu loꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ oˇ lawˇ poˍ nyiˇ g'aˇ yuˇ luˇ yuˇ luˇ k'awꞈ g'aꞈ loꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ k'o, shehˆ g'aˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ loꞈ la ve k'oˆ-a ve mehˆ laˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ loꞈ la ve le k'oˆ ve. Aˉ hk'aw lo mui-a shaˍ, aˉ hk'aw mui-a shaˍ, aˉ hk'aw mui-a htehꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ve. Hk'e te yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ mui ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e cawˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ-oˬ, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve. Shu geh ca geuˆ-e leh shu awˬ hk'aw leh caˬ paw sha paw sha ve htaꞈ ceh tiˉ kuˬ laˇ k'o, caˬ haꞈ pehnˇ leh caˬ uiˍ la mvuh la maˇ loꞈ-e-o ve, paw sha ve ceh tiˉ loꞈ-e ve, paw sha ve ceh tiˉ loꞈ-e ve pa taw yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ-oˬ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la g'a-oˬ, paw sha ve ceh hpehꞈ luˬ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve a ceh kuˬ laˇ k'o kaꞈ, uiˍ la mvuh la ve ceh loꞈ-e k'o, paw sha la ve leh haꞈ pehnˇ ve maˇ loꞈ-e, maˇ loꞈ-e ve pa taw yehˬ k'a oˇ ve kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haꞈ pehnˇ ve a kuˬ laˇ ve, caˬ haꞈ pehnˇ a kuˬ laˇ k'o lehˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ nawˉ lehˬ, caˬ paw sha kaꞈ caˬ uiˍ la mvuh la kaꞈ teˇ geh pawˇ loꞈ-e ve pa taw yehˬ k'a oˇ ve lehˬ, biˇ daꞈ jehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve le a yeˇ uiˍ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve a laˇ. Maˇ heˆ k'o, uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ miˬ mvuhˇ laˇ, successful hpehꞈ ve a laˇ. Le, paw sha ve a laˇ, uiˍ la mvuh la jaˇ ve a laˇ. Maˇ heˆ k'o haꞈ pehnˇ ve laˇ k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve yawˇ k'ai ve, awˬ hpawˇ miˇ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ haiˬ ve, yehˬ k'a yaˇ yehˬ lonˉ chi hui hui chehˇ a kaꞈ, a shu yawˇ bawˇ yawˇ chehˇ, a shu yawˇ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tu hkawˇ kuiˬ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ, teˇ g'aˇ zuhꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a ca, a shu yawˇ hk'aw hpu shi hk'aˇ suh yuˬ leh pyawˬ k'ai ve, yehˬ hk'aw maˇ pyawˬ ve paw sha ve yehˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o uiˍ la mvuh la jaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve uiˍ la mvuh la ve, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ ve a ceh tiˉ cuˇ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ yawˇ maˇ yan ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve, a yiˇ maˇ taˍ ve hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ laˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ ha te paˍ laˇ hpehꞈ laˇ g'a k'o, shu teˇ hkui teˇ hkui shu geh k'ai k'o, pehˆ e la hkiˉ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ te chehˇ ve pa taw, maˇ hkawˇ k'o a hteˇ caˍ ve lonely hpehꞈ ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, shu awˬ paˇ neˇ maˇ gaˬ ve, chaw chawˇ chaw hpehꞈ a kaꞈ awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve, chi kaꞈ uiˍ la mvuh la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, oˇ ve ceh tiˉ cawˬ k'o maˇ biˇ lawꞈ a law. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, g'a caˇ g'a dawˬ ve paw la sha la ve kaꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la mvuh la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Peˍtruˆ ka naˇ ve 4 ka naˇ 8 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve. Venˇbaˆ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ kaꞈ, hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, cawˬ G'uiˬsha haꞈ ve, chi hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ ce. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, love is blind, love is blind. Haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Peˍtruˆ k'oˆ g'a chi ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o le, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˇ ve 13 maˬ, ka naˇ 1 te leh 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, 1 te 13 hk'a gaˬ g'a nyi a loˬ, biˇ daꞈ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh k'o k'a taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˇ ve 3 ka naˇ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ awˬ pon hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, biˇ la gaˇ k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh g'a hpeh tsuhꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 7 te leh 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ maˇ haꞈ k'o mawˬ g'a ve chaw a maˇ haꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh naˉ chaweh k'awꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 14 maˬ ka naˇ 35 leh 36 awˬ hk'aw lo k'ai k'oˆ taˍ le. 13 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 13 ka naˇ 34, 35 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ haꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ pon a shaꞈ tanˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ maˍ laˇ ve, chi pa taw yaꞈ sheh teˇ naꞈ ve a poˍ ehˉ hk'e le yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo paw la sha la ve, g'a caˇ g'a dawˬ la ve leh uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ paˇ laˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ hk'a dehꞈ kehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ yawˇ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa yaˇ, yaˇ caˆ chehˇ-oˬ ve awˬ shinˉ yuˬ leh k'ai-oˬ ve pa taw, awˬ pa maˇ caˉ daꞈ-oˬ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ awˬ pa haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hkuiˉ nu ha tcuhˉ piˇ, yawˇ a veuꞈ k'aˇ ha feuˉ piˇ, yawˇ laꞈ peˍ ha tcuhˉ piˇ k'oˆ ve chi awˬ yanˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi a awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ha k'o, yehˬ k'a hk'oˆ ha lehˬ biˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a piˇ k'ai ve, yawˇ haꞈ ve hk'awꞈ nawˉ lehˬ hk'a peu-eˬ biˇ la ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le tawˇ hkawˇ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, teꞈ chehˇ-a kaꞈ suh-a ve hk'e yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ moˬ naˆ hoꞈ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'a ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, piˇ ve htaꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve cawˬ taˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ taˍ leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ biˇ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la tcuh piˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ tanˬ leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi biˇ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a caˉ g'a k'aw daꞈ tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shu htaꞈ na g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, Covid 19 htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, htaw ve k'aˉ ve luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve pyawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, bawˇ liˇ shaꞈ awˬ hk'aw lo, company awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, shu geh g'aˇ g'a ga caˇ ve htaꞈ taˍ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ cawˬ peuˬ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuˬ hk'a ve htaꞈ mawˬ taˇ kaꞈ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˇ, awˬ piˇ nyi awˬ chawˇ paˆ hui lo haꞈ pehnˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ceh